cefnydd gyda'r nos neu'n penwythnosa gwyliau ysgol, felly mae hynna i gyd i'w ddatblygu eto. Hanner y bwysig. O'n i'n falch iawn Dolig gyda y taith o gwmpas y lle ac i weld y fath o cyfrestru yma. A pethau dwi heb gweld o hwnna. Ac y buddsoddiad yma yn y plant a pobl ifanc, dyn ni eisiau buddsoddi ynddyn nhw ar gyfer y dyfodol.